Halo semua, jadi gue baru aja merilis single terbaru gue yang berjudul Filosofi Tokai. Terus pas gue upload di YouTube, ada yang minta tutorial lagunya. Oke, jadi di video kali ini kita langsung bahas aja chord apa aja yang gue pakai di lagu Filosofi Tokai. Dan katanya ada juga yang bilang, "Bang, asik bang, dibawain di tongkrongan." Mungkin buat teman-teman yang membawakan lagu ini di tongkrongan tapi nggak tahu chordnya, ini kita langsung bahas aja chordnya Filosofi Tokai. Oke, basicnya dia main di E, E minor ya. Tapi saat gua recording atau gua rekaman, gua drop setengah ya, atau gua turun setengah ya. Jadi di dis. Jadi do-nya itu di dis karena gua drop, padahal kalau di chordnya sih di E gitu. Jadi chordnya ini untuk verse-nya ya. Chordnya simple banget. Pas itu pindah di G crash minor 7 karena dia nggak pakai clinking, jadi 7 serius C crash minor 7 baru ini mayor 7-nya ya. Biarlah, jadi pas minor kita ke mayor, biarlah F crash minor mengalir, A minor seperti tokai. Jadi untuk verse-nya chord-nya gini-gini aja. Mengapa terlalu mendalam, biarlah mengambang seperti tongkat. Ini di ref-nya ya. A di do minor harus seimbang. Balik lagi ke E. Terus ini F crash mayor. Biar bisa nikmati hidup. Jadi abis itu biar bisa nikmati hidup, baru B. B B A A G crash minor F crash minor B B B B B B B. Udah, chordnya cuma ini doang. Toh. Jadi buat teman-teman yang mau bawain, silakan dibawain di cover, bebas lagu ini bebas, silakan di cover. Chordnya gampang banget, cuman seperti itu. Mainnya di E, tapi gua drop setengah, chordnya itu-itu doang. Oke, jadi selamat mengulik, selamat mengcover lagu ini, silakan di cover kalau teman-teman mau dibawain ke tongkrongan. Dan thank you sekali lagi buat yang mau tanya-tanya seputar Filosofi Tokai atau lagu gue itu, single gue itu, boleh komen aja di bawah ini. Thank you. Terima kasih yang udah mendukung channel ini dari awal sampai akhirnya channel ini bisa berkembang dan gue bisa menciptakan karya sendiri. Sungguh menyenangkan sekali. Terima kasih yang udah support. Thank you.